Nos que felicitar entere digno pueblo de Colombia, na Colombia, pero también tú eres colombiano haciendo vida en Aruba y tú eres colombiano full round del mundo con celebración del Día de Independencia. Nos está celebrar como pueblo arubiano junto con el pueblo colombiano el gran día aquí para sobre la lucha aquí para libertad del país de manera Venezuela, Colombia, Perú, Ecuador, Panamá, a inspirarnos libertador para lucha para la libertad de Aruba y a ver nuestro país autónomo con los estatus aparte del reino holandés. Nos está recordar con gran afecto nan líder, nan prócer, nan héroe, manera Simón Bolívar, Francisco de Paula Santander, Antonio Nariño, Camilo Torres Tenorio, entre Hopinan, que está liderizando diferentes batallas para liberar Colombia y nos está celebrando batallas como muestra de gran determinación para lograr una meta grande de un país, de una república. Y había acaba después de 203 años celebrando la independencia. Como ministro de integración en particular, me agradecí al pueblo colombiano para juntos, nosotros juntos, a trabajar para reconstruir, desarrollar, impulsar un progreso en nuestro país. Tú eres colombiano en Aruba, a dar un gran ejemplo de disciplina, dedicación, trabajo duro y juntos, shoulder to shoulder, con el pueblo arubiano, el pueblo colombiano, unir a través de integración, unir en el esfuerzo aquí, unir en el deseo para un mejor porvenir, nosotros trabajamos juntos para llevar Aruba para adelante. Manera nos libertador, Bético Cruz Avisa, arubiano no solamente es un que nace en Aruba, sino es un cabín de su país de origen, a formar su familia aquí, a aportar para el progreso de nuestro país, ayudarnos a cuidar el Pida Barranca aquí con este diamante de vida de nosotros y también de las futuras generaciones. Nos celebrar el Día de Independencia como un día para nosotros como pueblo arubiano, de una danza natura colombiana para integrar en nuestra comunidad y te ayuda día a aportar en el progreso de nuestro país, para bien que el Día de Independencia, el digno pueblo colombiano.